Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia gital video-ona. Indegimina da·alni video-de vlog video ong·ja. Indiba na·simangni iPhone, jemangan lock ong·ahachim, ba jemangan na·simang iPhone Apple logo stuck ong·engachim, aro dingtang dingtang iPhone-ni ning·ao software-rang neng·nikanirang dongengchimode, na·simang ia iFixer software-ko jakkalemung na·simang iako tarina gita man·gen. Hai atchina joljolrangni ia software-ni gimin, maidake tarina gita nangamo. Indegiming ripengrangmo, ian software-ni website ong·a. Indegiming ian ong·a iFixer, ian iOS 16-o support ka·a. Indegiming na·songni iPhone 14 jeba ong·bomo. Indegiming nosto ong·aba jeba ong·bo, na·song repair ka·na gita man·gen. Iano na·song free download ka·na gita man·gen. Ino price-rangkoba nina gita man·gen. Iani damara baita mo. Manede lifetime-na baita, ia lifetime plan-de 59.95 dollar. Indegiming 59.95 dollar-ko India-ni tangkana convert ka·aniba na·simang ma·sigimo. Indegiming jasana, bilsisana subscription donga, indiba nang·ni janggi tanga gimikna na·simang ra·jona skode iako ra·etaibone. Ian best repair tool for iDevice, Apple TV, dingtang dingtangmo iano sea donga. Na·song nikna gita man·gen iarangko nibo. Fix all iOS and iPads, tvOS problem without data loss. Manede na·songni data mamungba loss ong·gija na·simang, photo magera gimikkon delete ong·atgija na·simang, na·songni iPhone stuck ong·genchimode ba maiba problem donggenchimode iako repair ka·na gita man·gen ro. Dingtang dingtang iarang nibo. Indegiming price-ko an·ching niatna, price-kode da·si nijokmo. Indegiming an·ching iano joljol nianska nibo, iano nibo. Ia gimik logo-ko mesokenga, mai dakode mai dakemo black screen ong·a, urikoba tarina man·gena, white screen ong·oba tarina man·gena, stuck in spinning circle ine dakerang daka aro iPhone-ba mo. Iarangko tarina man·gen. Iano aro bang·pret nibo. Ande maike download ka·na nang·a, install ka·na gita nang·a, na·simang nanga da·o tarak tarak mesokatnamo, mamungba jamel donggija. An·ching nikna gita man·gen, iano complete ong·a, maikin mesokgen, iano gimikkon bisong mesokane, ia website-on. Indegiming description na·simangna ia website-ni link-ko on·a, ia iman na·simang download ka·bomo. Ia software-ko maike download ka·na gita nanga, download ka·nade na·simang iako free download-ko click ka·ataibo, anga Windows-na download ka·enga, Windows aro Mac-na iade available ong·ane, ge·gnina ne, indima Windows-na anga iko download ka·aha, indima iko da open ka·gen, show folder dakeminade, ia nibo, iamo, indima anga iko double click ka·gen, double click ka·jokon ia yes or no mesokenga, na·sima iako yes-ko stepna gita nanggen, yes-ko stepo, da·o na·simana digi mesokgen ne. Da·ode na·sima mai dakna nanggen, install-ko stepetaibo, ia install ong·gen, online-sa ide install ong·gen ne, manede na·songni internet connect ong·na gita nanggen romo. Indima install complete ong·aha, da·ode anga iako gimikko close ka·atgen. Iakoba close ka·atna, indegiminade ia nikna gita man·gen na·simang, ia nibo success ong·aha. Complete ong·aha, da·ode start now-ko click ka·atnasa nangaignok. Start now-ko anga click ka·atenga. Da·ode maike nakatgen no screen-o niainajok. Na·simangna ian dike nakatgene, na·simang nikahabamo, dike nakatgen. Indegiming na·simang iano na·simang iako brena skode brena gitaba man·gen. Iano nikna gita man·gen na·songni ID-rangko dokemimo. Na·song login ka·bo. Ba na·simang ian brea ong·ode ino license man·jolainok lifetime ne. Ripengrang ian software-ni interface ong·a. Na·simang iano ia imina na·simang software-ko update ka·na skode update ka·na gita man·gen. Indegiming na·simang iano brena gita skode license brena gita man·gen. ID-rangko na·simangni account create ka·o na·simang iano login ka·na gita man·gen mo. Skanggipa na·simang brena skang na·simang account create ka·na gita nanga, uade namen altua. Gede dakgimikin dakna gita changaia. Iano standard mode aro advanced mode donga. Imo aro exit recovery mode, enter recovery mode mo. Indegiming ia reset iDevice manede nang·ni phone maiba dake task-rang kam ka·ja ong·ode reset ka·na skode na·sim reset ka·na gita man·gen. Anga da·o standard mode-ni gimin aganatna, ia standard mode-ara mai ong·a. Indegiming na·songni phone-o maiba nosto ong·a ine chanchibo manede, nosto ong·a manede ga·akateming bi·a iarangkode ong·ja. Manede phone-ni ning·ao software maiba kam ka·jaenga ine chanchibo. Unode na·sim ia standard mode-ko click ka·ode na·simangni data mamingba re·angjawaro mo. Mamingba photo donggiparangba ba na·songni text, phone number gimikan delete ong·jawaro. Kali ua namgijagipa data-ko, manede namgijagipa maibako, system-ko bisong repair-an ka·ataigen. Indegiming advance mode-ara mai, advance mode ian na·simangni phone-ko gimik software-kon gital dakatgenok. Indegiming ian advance mode ong·a, indegiming na·simangni photo, video gimikan delete ong·gen iade, na·songmani text gimikan delete ong·gen. Indegiming exit recovery mode, enter recovery mode, iaba na·sima altue dakna gita man·gen, na·simangna iako dake mesokgen. Reset iDevice, na·songni iPhone-ko reset ka·na skode ba na·simang password man·ja ong·ode, na·sim reset ka·ataibomo. Indegiming na·simangna da·o ia exit recovery mode, enter recovery mode-ko dake mesokgen ne. Ripengrang ian angni iPhone 13 Pro ong·a. Indegiminade ia iPhone-ko na·sima ia cable-ko, lightning cable-ko na·songni laptop baksa connect ka·bone. Anga connect ka·aha. Ian software ong·a. Connect ka·ani ja·mano maiko dakna nanga, na·simangna da·o joljol mesokanggen. Indima da·o na·simangna mesokatgen maike exit recovery mode aro enter recovery mode ka·na gita nanga. Connect ka·aha angni iPhone-ko. Da·ode mai dakna gita nanggen, na·simang ia exit aro enter, enter aro exit recovery mode-ko click ka·e nibo. Nigimin ja·mano digi mesokgen, ia while mesokenga. Next dakgen. Da·ode enter recovery mode-ko anga da·o sikdepgen. Enter recovery mode-ko sikdepon phone direct off ong·angjok. Phone direct off ong·angjok. Uno mita na·simangni phone-ko unplug ba mangba ka·na nangja, na·simang sengbo. Da·o ia on ong·baigen ne. Sengbo. Sengna gita nanggen ne, sengna gita nanggen. Iara. Ian enter recovery mode ine ong·aha ne, ripengrang, enter recovery mode ong·a successful. Na·simang screen-oba nikenggen mo. Da·o, nibo anga da·o iko exit recovery mode dakatgen. Exit recovery mode-ko anga sikdepetenga. Exit recovery mode. Ia exit ong·agenok recovery mode-oni. Iara app logo ong·baiaha. Na·simang nikna gita man·a mo. Neme exit recovery mode ong·aha, angni phone an·tangtangan on ong·bajok iara. Ne, nikna man·a mo. Indiming mo ripengrang, an·ching da·o dingtangko dakangskana, ia reset iDevice-ko an·ching click ka·atna, uni ja·mano na·simang nikna gita man·gen, standard reset, hard reset, hard reset dakjok nang·ni gimikan factory reset gimikan ong·genok ne. Aro ikode dakjawa, mane inoba anga an·tangni phone-ko anga reset ka·jawa, manede anga password gimikkon man·aienga gimikkon mo. Manede anga angni data gimikan gimagenok. Unigimin anga iko reset ka·jawa. Unigimin na·simang nikna gita man·gen standard mode aro advanced mode-ko na·simangna da·sion aganaha. Unigimin an·ching da·o ia standard mode-ko da·o click ka·gen. Unigimin anga iko click ka·gen. Unigimin na·simang standard mode-an dakbo ne. Manede na·simang ian advanced mode dakangode gimikan nang·ni data gimik iangenok. Da·o na·simang ino marke you need to download the ian mo firmware. Na·simang iako download ka·na gita nanggen. Ia nibo device model iPhone 13 Pro na·simang nikna gita man·enga. Unigimin da·o an·ching download ka·na gita nanggen. Iako download ka·nade kali na·simang download-ko sikdepetnasa nanggen. Download click ka·bo. Ia download gimik complete ong·ani ja·mano na·simang na·songni iPhone-ko repair ka·atnasa nangaigenok ne. Iasan. Unigimin download complete ong·na gita angade MB chipja, manede angade datan chipja, da·ode angade chu·ongjawa, manede angade da·ode mobile-ni internet-ko jakkalenga. Unigimin angade ikode download ka·jawa ne. Stop ka·atainok. Jensalo ia download complete ong·aha, na·simangni iPhone-ko repair ka·na gita man·gen ne. Ia nibo iako select click ka·eminade, na·simangni jeba iPhone na·simang download ka·e dongimin donga, aro iko click ka·eminade install ka·na gitasa nangaigen ne. Ine dakna gita man·a ne, ia nibo. Iano seangaba mo. Na·song computer-o download ka·e dongimin donga, aro kali iako click ka·ataibo, na·song select ka·bo, install ka·bo. Manede ia iPhone-ni iOS system-ko ro mo. Ini software-ko na·simang download ka·e dongimin dongahaode mo. Na·simang ian standard-ko click ka·gen, standard-ko click ka·ani ja·mano na·simangna digi mesokgen, na·simang iako download ka·gen. Download ka·emin na·simang kali uchi select ka·eming click ka·atnasa nangenok, uni ja·mano na·simang recovery ong·enok, unon na·simangna iano digi mesokgenok. Complete, ne, success ong·e mesokgenok. Unigimin ripengrang, na·simang ia software-ko namnikgenchim na·simang iako try ka·na gita man·gen, na·simang iko brena gita man·gen, na·simangni iPhone-o maiba neng·nikanirang ong·ode na·simang iko try ka·bo. Ian official website ong·a bisongni, unigimin na·simang try ka·na gita man·gen, link-ko anga description-o on·ata ne. Mitela sakantiko na·simangni video-ko nianigimin na·simang ma·sigenokon maike dakna gita nanga. Unigimin iade dingtangmancha sponsor video ong·a. Sponsor-rang man·engode maina accept ka·jawa mo, accept ka·na gita nangaia. Aro description link donga, iaming na·simang download ka·bo aro try ka·e nibo. Deba ko. Bye bye.